Inuugujoq. Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Issittumi illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutaaq nunatsinni partiit akornanni isumaqatiginngissutaavoq. Siumut, Demokraatit aamma Inuit Ataqatigiit isumaqataasut Naleraq akerliuvoq. Issittumi illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi nutaami kalaallit nakkutilliinermi peqataatinneqarnerussapput. Eqqartorneqartarpoq tassa. Tamanna Siumup aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliata Hans Peter Poulsenip isumaqatigaa. Uninngaannarsinnaanngilagut peqataalertariaqarpugut, peqataalernitsinni suut uagut pikkoriffigissanerigut taakkua pingaartittariaqarpugut nassaarissallugu oqaloqatigiissutigissallugillu. Issittoq pillugu illersornissamut isumaqatigiissut 15 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskillu illersornissaq pillugu ministeriata Troels Lund Poulsenip sapaatip akunneri arlaqanngitsut matuma siorna saqqummiussaat Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip aamma tapersersorpaa. Tassa avaqqussinnaanngilaq annertusaasoqassasoq illersornikkut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma pituffittut ittut nutaanik immaqa pilersitsiortornissaq nunatsinni. Tassanilu pingaarluinnartuuvoq nunatsinni peqataatinneqarnissarput. Peqataaginnarnata isiginnaartutut kisianni aamma assagut atorlugit. Inuit Ataqatigiit Nalerarlu 2021-mi naalakkersuisooqatigiillutik Issittumi sakkutuulersortoqannginnissaa pillugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Inatsisartunut qinersisoqarpat Naleraq naalakkersuisuni siuttunngussagaluaruni isumaqatigiissut atoqunnaarsikkusukkaa Naleqqap siulittaasua Pele Broberg oqarpoq. Tassa aallaqqaammulli oqaatigisarput tassaagami sakkulerneqqusaanermi ilaanianngikkutta danskit nunatsinni sakkutuulersorniarsarinerat unitsissimasussagaluaratsigu. Ajorinngilarput Amerikamiut illersornissamut tunngasunik iliuuseqarusuttarnerat. Ukiuni ullunilu makkunani nunarsuarmi najummassimanartoqarnera pissutigalugu illersornissaq pillugu isumaqatigiissut Inuit Ataqatigiit aamma tapersersorpaat nunatsinnilu suliffissanik pilersitsissangatillugu. Giver det mening for os, at Sakkutooqarneq kalaallit inuiaqatigiivinut iluaqutaasussaammat tamanna pissusissamisoorsoraarput, illersornissaq sillimaniarnerlu kissimik eqqarsaatiginagit, sulinermili inuunerput aningaasaqarnerup suliffissaqarnissallu tungaatigut. Makkuali sorsunnermut atorneqarnatik nunatta isumannaatsumik inissisimanissaanut pingaaruteqarnerat isumaqatigiissummi atsioqataasup nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip erseqqissaatigaa. Tamannali isumaqanngilaq suulluunniit atortulersuutit nunatsinnut piginnaasatigut qaffatsitsivigineqarusuttut, isumaqanngillat taakkua nunanut allanut sakkussiatut saassussissutitulluunniit atorneqassasut, kisianni nunarput nukittulluni inissisimasariaqartoq. Ilulissani nalunaarut aallaavigalugu Issittoq sakkuaffiussanngilaq. Isumaqatigiissulli aarlerinaateqartoq Issittumi immikkut ilisimasalik naliliivoq. Issittoq sakkuaffiunnginnissaa siunertaralugu Ilulissani nalunaarummik taallugu naalagaaffiit tallimat Issittumut killeqarfimmiittut 2008-mi atsioqatigiipput. Naalagaaffiit atsioqatigiittut tassaapput Danmark, Canada, Norge aamma USA. Maannali naalagaaffiit taaneqartut sakkutooqarnerminni milliardilippassuarnik aningaasaliipput. Den er i hvert fald under voldsomt pres, den Ilulissat-erklæring, fordi Ilulissani nalunaarut ilungersunartorujussuarmiippoq. Issittup ilarujussuani sakkulersorfiunnginnera tamaanga killeqartoq oqarsinnaavunga. Isumaqatigiissummi nutaami kunngeqarfik Danmarkip Ilulissani nalunaarut qaangiiffiginngikkaa Jon Rahbek Clemmensen aamma isumaqarpoq. Saassussinermummi atornissaa siunertarinagit nakkutilinninnermut atorneqassasoq ersarissaarneqarnikuummat. Issittup eqqissisimaffiunera taamaatinnersoq danskit illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip oqaaseqarfigerusunngilaa. Isortortumilli paasiniaasartut navianarsinnaasunik misissuinerminni naliliinerat aallaavigalugu kunngeqarfik Danmarki iliuuseqartariaqarpoq. Pingaartumik Ruslandip Issittumi qunusaarutaat annertusoq oqariartuutigineqarpoq. Og det tager jo blandt andet afsæt i, at Rusland har en Ruslandip Issittumi annertunerusumik peqataarusunnerunera pissutaavoq. Naalagaaffittut NATO-mullu ilaasortatut tamanna tulluussarfigisariaqarparput. Aamma nalunngilara Amerikamiut qaninnerusumik suleqatiginerunissaat ersersissimallugu. Illersornissamut isumaqatigiissummi nutaamik Issittumi suliassat ilagaat umiarsuarnik nutaanik maannakkut pioreersut nutaanngilisut taartissaanik sanasoqarnissaa. Umiarsuit nutaat sorlerpiaassanersut sunillu atortoqassanersut suli saqqummiunneqanngilaq. Qinersinissamut avammut suaarutigineqareeraangat innuttaasut kikkulluunniit sassarnissaminnut periarfissaqalersarput. Inatsisartunut qinigassanngortittut aqqisa partiit nalunaaruteqarluni tunniussinissaat marlunngormat ullup qeqqanut killeqartinneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip ataatsimillarfia partiit siulittaasuisa qinigassanngortitaminnik tunniussiartorfigaat. Partiilu amerlanerpaamik 62-inik Inatsisartunut qinigassanngortitsisinnaatitaavoq. Massakkumut 52-it tunniuppagut Inatsisartunut qineqqusaartitassatsitut piukkunnarluartut. Inuit 20-t sassartussaapput, siornaniit qinersineq kingullermiit amerlanerungaatsiarput, taamaammat neriulluarpugut Atassummiit tunniussinitsinni taamatut. Atit 25-t tunniukkiartorpagut. Tassa ullumikkut sassartut 62 Inatsisartunut tunniuppagut akuerisaallutillu. Partiit qinigassanngortitassatik taama amerlatiginissaat naatsorsuutigikannereersimagaluaraat ilaasa amerleriarsimanertik nuannaarutigaat. Tassa 60 missaaninngaanniit aallartippugut. Tassa ajoraluartumik piffissaq kingulleq ilai peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarnikuupput. Amerlasuutut immaqa taaneqarsinnaanngilaq, kisianni tassa uagut tunitsinninngaanniit soorunami nuannaarpugut amerleriaateqaratta. Tassa neriuutigisimavarput soorunami qineqqusaartitsilluarsinnaassalluta. Uanga 25 missarpiaaniinnerit naatsorsuutigisimavarput. Ornigorneqarnerpullu malunnarpoq assut sunniuteqarluarsimasoq sassarusuttunut. Marsip ulluisa aqqarnanni Inatsisartunut qinersisoqassaaq. Nunatta avataaniit soqutigineqarneruleraluttuinnarnera partiinit pissangatigineqaqaaq. Neriuppunga suleqatigiiffiulluarumaartoq aammalu nunatsinni aatsaat taama ataatsimoornissaq pingaaruteqartigivoq. Suleqatigiissinnaasunik toqqissisimanermillu inuiaqatigiinni pilersitsisinnaasunik nunarput siulersorneqarnissaanut Siumuminngaanniit neriuuteqarluta qineqqusaarnissarput ingerlatissavarput, inuiaqatigiit nunarpullu pillugu suleqatigiissinnaasunik siuttunik peqarnissarput taanna avaqqussinnaannginnatsigu. Ullumikkut nunarsuatsinni ilaa najimmassisimanartumik inivugut, taamaammat isumaqarpunga una qinersineq pingaaruteqartorujussuusoq innuttaasunut, aamma nunatta siunissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqartorujussuarmik inissisimavoq. Tassa isumaqarpunga qinersiviusussaq pingaaruteqartorujussuusoq, nunatsinni allannguinissamut oqariartuutigineqartut maannakkut annertuumik tusarsaapput. Taavalu avataaninngaanniit nunarput soqutigineqarnera taanna ataatsimoornissamut pisariaqartitsinermi malitseqarpoq. Tassanilu partiit qinersisartut aalajangigaanni qanoq inissikkumaarnersut soorunami annertuumik nipilersoqataasussaavoq. Pissangagivarput assorujuk. Parti nutaaq Qulleq Inatsisartuni 16-inik sassartitaqassaaq. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut 39-nik sassartitaqartut. Inatsisartunut marsimi qinersissaagut. Nunattalu namminiilivinnissaa ilaatigut qineqqusaarutigineqarpoq. Nunattali namminiilivinnissaa qaqugu pisinnaanersoq utoqqartatta assigiinngitsunik isummerfigaat. Isummersuutaat assigiinngikkaluartut nunatta namminiilivinnissaa ornikkipput qularutiginnginnerarpaat. 76-inik ukiulik Steen Egede Hegelund soraarninngoreersimagami maanna sanalunnermik aallatoqarnerusarpoq. Taassuma nunatta namminiilivinnissaa suli piffissaasorinngilara. Naamik, suli piariinngilagut. Piareersaqqittariaqarpugut allattagernaqaaq. Ukiulli amerlavallaanngitsut qaangiuppata nunatta namminiilivinnissamut piareersimassangatippaa. Uanga isumaqarpunga suli ukiut minnerpaamik qulit utaqqeqqittariaqartugut. 65-inillu ukiulik Qaqortumi utoqqaat najugaaneq Ajarsuvasimmi inulerisoq allatut isumaqarpoq. Taassuma nunatta namminiilivinnissaa uaneralaannguamiisoraa. Ja, ilimagilluinnaqqeqqissaarpara namminersorsinnaalernissarput. Tamannalu piffissami qaninnermi piviusunngussanngatippaa. Neriuppunga qanitsimi, ungasippallaanngitsumi, uku Inatsisartut nutaat aalajangiisussaassapput. Nunatta namminiilivinnissaa pillugu apeqqut marsip 1-ani Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut qineqqusaarnermi qaqinneqallattaalereerpoq. Nunarput namminiilivissappat sulisussat maanna naammanngitsut Steen Egede Hegelund isumaqarpoq. Atuarsornikkut assassornikkullu ilinniartitaaneq namminersulivikkutta, inuiannut allanik isumalluuteqarnata nammineq nunatsinni sulisinnaasut amerlanerpaat sulisinnaanngorpata namminersulivissinnaassaagut. Assersuutigalugu peqqinnissaqarfik piareersimanngitsoq isumaqarpoq. Namminersulivinnissatta tungaanut peqqinnissaqarfimmi kalaallinik nunaqavissuni maani sulilerumaartussanik piareersaaneq annertusineqarsinnaappat isumaqarpunga, taamanikkussaq piareersinnaajumaartugut. Nunattali namminiilivinnissaanut piareersimasoqartoq Pulata Bech Bentsenip qularutiginnginnerarpaa. Aalisagaatigut annissorneqarinnaarniarli immitsinnut tunisassiarilerniartigi sapinngilaat aamma kalaallit. Nunatta namminiilivinnissaanut nunaqavissut sulisinnaasut amigarsinnaanerat aamma ajoqutaasinnaannginnerarpaa. Kalaallit immineq ikigisuusappata kangiami aamma tikisinneqartarput. Aamma taakkua ajortussaqannginnamik ikigisinnaapput. Nunatsinni ilinniartut nunatta namminiilivinnissaa pillugu paasissutissinneqarnerunissartik pisariaqartikkaat uku imaaliarsaalereersimasut tamarmik paasitinneqarluartarnerarput. Taamaakkaluartoq oqallinnermi innuttaasut peqataanerusariaqarsoraat. Oqaluuserissagutsigu qinikkat akornanni kisimi oqaluuserineqassanngilaq aamma inuiaqatigiit akunnerminni sassarsinnaasariaqarput. Taava inuusuttunut saassaagut, inuusuttut namminiilivinnissaq pillugu paasissutissinneqarnerunissartik pisariaqartikkaat nunatsinni inuusuttut ilinniarfiini ilinniartunik KNR-ip isumasiortitsineranit erserpoq. Maniitsumi Majoriami atuartut tamatumunnga aamma isumasiorpugut. Majoriap Maniitsumi immikkoortortaqarfiani umiarsualiviumiittumi atuartut kisitsinermik ilinnialeruttortut alakkarpagut. Nunatta namminersulernissaa kissaatigineraat aperaagut. Uanga namminersuliassaguma Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigivara siunissami qanoq ingerlanissaa. Taanna pissangatigilarpara siunissami qanoq ingerlariuseqassanersugut. Namminersulernissaa kissaatigisaraluarparput. Nunatta namminersulernissaa pillugu nunatsinni ilinniartoqarfinnut assigiinngitsunut apeqqutinik KNR-imit nassiussuinikuuvugut. Taakkua akissuteqaataanni kisitsisit ima isikkoqarput. Apersorneqartuni 46 procentit nunatta massakkut namminersulernissaa kissaatigaat. 54 procentiisalu massakkut namminersulernissaq akerleralugu. Kalaallit Nunaat massakkut namminersulissava arpinaamilluunniit? Massakkut. Kisianni namminersulertikkusuppat. Paasissutissanik peqqiarneq ajoratta immaqa KNR-ikkut tusagassiuutitikkullu kisimik paasissutissanik pinerusariaratta misigisimavunga naamik. Ilimagivara namminersulernissarput. Illimmi aalajangiisussagukku, aalajangeeqataassaguit arpinaamilluunniit? Taannartaa eqqarsaatigivallaanngilara qanoq iliussanerlugu. Namminersulernissamut tunngatillugu naammattunik paasissutissanik inuusuttut pisarnersut KNR-ip misissuinerani aamma apeqqutinut ilaavoq. Apeqqutinik akissuteqartut 74 procentiisa namminersulernissamut tunngatillugu paasissutissat pisartakkatik naammaginngikkaat erserpoq. 26 procentiisalu ilisimasatik naammagalugit. Majoriami atuartut namminersulernissamut tunngatillugu ilisimasatik naammagineraat aperaagut. Taakku oqallisaasut tusaallattaasarnikuuakka namminersulernissaq eqqartornerugaat. Siunissamut qanoq tikkuussisutut. Nuummi, Sisimiuni, Ilulissani Qaqortumilu ilinniartut 192 misissuinermi peqataapput. Vittus Qujaukitsoq Naleqqamut ilaasortanngorpoq. Taassumalu partiip pilersitani Nunatta Qitornai maanna oqaluttuaannanngortutut nalilerpaa. Tassa imaappoq Naleqqami sassartussat taperserpaat. Naleraq sapaatit akunnerini kingullerni nutaanik ilaasortartaartorpoq. Taakkununnga ilaavoq Vittus Qujaukitsoq. Naalagaaffinngornissatsinni tassa apeqqut aalajangiisorujussuuvoq partiit siunertaat anguniakkannut tulluarnerpaatut isigisakka nalilersuiffiginikuuakka, taamaattumik taanna uannut ajornaatsunnguuvoq aalajangerniarnera suna tunuliaqutaralugu sassarniarnera. Vittus Qujaukitsoq Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartunut sassassaaq, tamannali tassunga nutaajunngilaq. Taannami Siumut kingusinnerusukkullu partiit namminneq pilersitseqataaffigisani Nunatta Qitornai tunuliaqutigalugit Inatsisartunut Naalakkersuisunullu ilaasortaanikuuvoq. Partiili pilersitseqataaffigisani maanna ima oqaasertalerpaa. Partii taanna oqaluttuaannanngornikuuvoq. Nunatta Qitornai Inatsisartunut 2018-imi qinersinermi ataatsimik ilaasortaatitaqalerput. Vittus Qujaukitsoq ilaasortaalluni 2021-mili qinersinermi inatsisiliortunut ilaasortaatitaqaannarnissaq ajornarpoq. Tamannalu ilaatigut misigeqqikkusunnginnamiuk Naleqqamut nuulluni taanna nassuiaavoq. Kingullermik immaqa qinersisoqarnerani takuneqarsinnaavoq taaguunneqaraluarluta Inatsisartunut ilaasortaatitaqalernikuunnginnatta taamaasilluni taasinerit atorneqanngitsoorlutik, taamaattumik taanna killiffik killiffigeqqikkusunnagu. Nunatta Qitornaasalu politikkimi akooqqilernissaa taassuma naatsorsuutiginngilaa. Partiitut taanna aallarteqqinnissaa pilersaarutiginngilara aamma nutaamik tassa partiiqalernera taanna aalajangiutereermat tassunga nukikkut tamarmik atorlugit suliniarnissara aallartereerlugu. Vittus Qujaukitsoq KNAPK-mi pisortatut ulluinnarni atorfeqarpoq. Qineqqusaarnerup nalaani sulinngiffeqarnissani sulisitsisuminut maanna kissaatigalugu qinnutigaa. Inatsisartunulli ilaasortanngoqqissagaluaruni pisortatut atorfik soraarniuteqarfiginiarpaa. Marloqiusamik isumaga malillugu inissisimasoqarsinnaanngilaq, taamaattumik uani atorfik taama pingaaruteqartigisoq naatsorsuutiginngilara Inatsisartunut isissaguma inissisimaffigiinnassallugu. Vittus Qujaukitsoq 2021-mi Inatsisartunut qinersinermi 269-inik taaguunneqarpoq. KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq 3,2 millionit koruunit missaanik peqquserlussimasutut peqquserlullunilu allagaasiorsimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit ukiuni marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. KNI-mi pisortaasimasoq Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqaraluarpoq. Suliarli Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani sapaatip akunnerani matumani suliareqqinneqarpoq. Pineqaatissiissutip ukiunit pingasunit marlunnut sivikillineqarnera KNI-mi pisortaasimasup unnerluussissummi allassimasutulli taama amerlatigisunik aningaasannassimanissaanut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata uppernarsaatissaqartinngilaa. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq unnerluutigineqartut naapertorlugit eqqartuussinnginnera unnerluussisussaatitaasut tusaatissatut tigugaat Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Nuup Kangerluani Sarfartoqisumi makku iluliusat takussaavallaarneq ajortut innuttaasunit alutorineqangaatsuavipput. Sivitsortumilli taamaaginnassappat imaani inuutissarsiutilinnut akornutaasinnaasoq Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianniit oqaatigineqarpoq. Aatsaat taamarsuaq takuvugut. Ulluni makkunani Nuummi imaanut isikkivipput tungujualaarlunilu qillalaaqaaq. Aatsaat taamarsuaq takuvugut siornatigut anisitsisarpoq kisianni taamarsuunngitsoq aamma assitigut takuneqarsinnaavoq. Tappavunga ilummut nakkaavia tikillugu suli aniasussaqartoq, taamaammat piffissami sivisuumi taamaakkallarnissaa naatsorsuutigisariaqarpoq. Qeqertap pinnersup tungaanut aamma qaleralinniartarput. Makku iluliusat Narsap sermianeersuupput, Nuummilu aalisartunut puulukertitsipput. Sunniutaa annertoorujussuanngorsinnaavoq, tassami aalisarfiit aajuku tassa kangerlunniippoq. Kangerluit, Nuup Kangerlua annertulaartorsuuvoq kisianni ila tamarmik immilerput. Taamaammat sunniutaa sakkortoorujussuusinnaavoq. Iigartartut aniaffii pingasuusut eqqaanni makku nalinginnaasaraluartut aatsaallu taama siusitsigisumik sukkatigisumillu sermimik kaanngartoqarnerap Pinngortitaleriffimmi silap pissusianik ilisimatusarnermi atorfeqartup John Mortensenip qaqutigoortuunerarpaa. Sikup annersaa upernaakkut kaangaraangami kangerlummiiginnartartoq takukulaneruarput. Iluliusallu amerlanerpaartaat Nuup Kangerluata paavanut Nuup avataanut pisinnatik aareersimasarput. Taamaattumik Nuummi iluliusat takorpiarneq ajorpagut. Ukiuni kingullerni qulini Narsap sermiata anianera aamma sukkatsissimarpasippoq. Taamaattumillu kangerlummi iluliusat sikkussarlu siaruaassimasoq annertunerulernikuulluni. Aalisartut ningittakkersorlutillu saarullinniartut maanna uninngaannarallartariaqassapput. Inuutissarsiornera massakkut ila innarleqqavoq soorunami. Aamma. Kisianni aamma tassa silarsuut ila uagut susinnaannginnatsigu suli naalagaanngunnginnatta tassunga. Aamma naalagaanngornissarput qularnarpoq. Taamaammat naammagaluguaasiit atorpaat. Naak isikkivik alutornaraluaqisoq taamaaginnassappat inuussutissarsiutilinnut eqquinerlussaaq. Tassami taamaarusaaginnassappat uninngaanniit sivisooq aningaasarsiornikkut ilaqutariikkut inuunermut aammalu aalisarnermut inuussutissarsiuteqartut toqqaannartumik kisimik eqqugaanavianngillat aamma tunitsivinnut sulisut aamma eqqugaassapput. Nuummi februaarip qaammataani anorersuarlunilu mannguumanerata kinguneranik Narsap sermia 60 kvadratkilometerinik ilanngarpoq. Taamaalillunilu iluliusat kangerluullu sikuinik Nuup Kangerlua puulukerluni. Avannaata Arctic Games Ilulissani februaarip qulingiluaaniit 13-iat ilanngullugu ingerlanneqarmat KNR-ikkut aallakaatinneqarnera aatsaat taama amerlatigisunit isiginnaarneqartoq paasinarsivoq. Avannaata Arctic Games ingerlanneqarmat ullormi unammiffiusumi kingullermi isiginnaartut aatsaat taama amerlatigipput. Tupaallaatigisorujussuuarput taama amerlatigisut ulloq kingulleq isiginnaaqataammata. Qungujuinnarpoq uani nusoriarnerani iluatsinnginnamiuk. Issittormiut pinnguaatai unammissutigineqartut KNR-ip timersornermut ataqatigiissaarisuata alutorsaatigisimallugit oqaluttuarpoq. Alutornartorujussuit naggataatigut tulleriikkamik One Foot High Kick pingasunngornermi unnukkut. Alutornartorujussuaq taavalu aamma sisamanngornermi unnukkut Foreman Carry aamma taanna alutorsaatigeqqisarput. Unammissutigineqarmat tassa taamaasinerani inupparparujussuit tassa malinnaalersut takusinnaavarput. 280 kilo. Foreman Carry unammissutigineqarnerani KNR-ip nittartagaatigut 22.000-it isiginnaaqataapput. Tassani takusinnaavarput ulluni siuliini una pisoq immaqa sungiunniaqqaalaarpaat ilumut taama pisoqartoq, taavalu aamma Issittormioqatitsinninngaanniit peqataasunut paasissutissat agguaappagut KNR aqqutigalugu aamma isiginnaartoqarsinnaasoq unammisaqattaarnerit uku malinnaaffigalugit. Taamaaseriarmat isiginnaaqataasartut amerleriasaarujussuarput. KNR-ip aallakaatitsinermini nunarput Danmark Savalimmiullu kisiisa nittartagaq aqqutigalugu isiginnaartoqarsinnaaneranik killilersuutip ukiut kingulliit ingerlaneranni peerneqarsimanera isiginnaartut amerlanerulersimanerinut peqqutaasut ilagaat. Saaffiginnittoqartarnerani ajoqutaralugu taanna killilersuineq peerlugu nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit isiginnaarneqarsinnaasunngorlugu inissinikuuarput, taannalu aamma malunnarpoq ilisimaneqaleriartortoq tamatuma periarfissaanera. Immaqa aamma arsarneq pissanganassaaq. Andrea. Andrea Heilmann isertitsivoq. Ja. Kalaallit arnat assammik arsarlutik 2023-mi nunarsuarmi pissartanngorniuttuni unammeqataammata 2024-milu Kalaallit Nunaanni pissartanngorniuttoqartussanngormat KNR-ip aallakaatitsineranut ammaassineq pivoq. Assammik arsarlutik unammisut KNR-ip aallakaatitaa 20.000-inik isiginnaartoqarnikuuvoq. Maanna taanna 2.000-inik qaangerneqarpoq. Tassa ukua isiginnaarnermut atortorissaarutit qallunaatut taasarpaat enheder tassaasinnaapput mobili, iPad, qarasaasiaq angallattagaq imaluunniit smart TV. Tassa taakkua atortut 22.000-it isiginnaarnermut atorneqarsimasut takusinnaavarput, taavalu atortoq taanna ataaseq imaassinnaavoq inoqutigiit aamma arlaliullutik atorlugu isiginnaaqatigeerrattut. Avannaata Arctic Games Ilulissani ingerlanneqarmat Issittormiut pinnguaataat assigiinngitsut 13-it timersuutitut unammissutigineqarput. Alaskamiit, Nunavimmiit, Nunavumiit kiisalu nunatsinniit peqataasoqarluni. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaat takutikkumasagut. KNR-ip nittartagaatigut annertunerusumik takusaqarusukkuit takusaqarsinnaavutit knr.gl aqqutigalugu. Qujavugut isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.